Ndikulandileni abale okondedwa kuli lingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 1 October 2022. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe ujonena kuti kodi chintima cha usatana chipose apa kuti wena atakuchitani zabwino inu nkwabwezera chipongwe. Kodi ufiti si umenewu nanga owapatsa wanthu chiyembekezo chimene mumadziwa kuti simungachite? Kodi kupempherako kuli pati ngati mukukangalika ndi kukhaulitsa mizimu ya wanthu osalakwa? Koma tudziwani kuti kuli mawa. Okondedwa, mawa wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa machitidwe atumwi chapter number 7 kuyambira ndime yake ya 54 mpaka ndime ya namba 60. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, atamva zimenezi iwo anakwiya kwambiri ndipo anamukukutira mano. Koma Stefano, wodzaza ndi Mzimu Woyera, anayang'ana kumwamba ndipo anaona ulemerero wa Mulungu ndiponso Yesu atayimira ku dzanja lamanja la Mulungu. Stefano anati, taonani, ndikuona kumwamba kotsekuka ndipo Mwana wa Munthu atayimirira ku dzanja lamanja la Mulungu. Koma iwo anatseka m'makutu mwawo ndipo anafuwula kolimba. Onse anathamangira kwa iye, anamukokera kunja kwa mzinda ndipo anayamba kumugenda miyala. Mboni zinasungitsa zovala zawo kwa mnyamata otchedwa Saulo. Akumugenda miyala, Stefano anapemphera kuti, Ambuye Yesu, landirani mzimu wanga. Ndipo anagwada pansi nafuwula mwamphamvu kuti, Ambuye, musawerengere tchimo ili. Atanena mawu amenewa anamwalira. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti anthu akatsimikiza zodana ndi choonadi, munthu wina aliyense wachilungamo amakhala mdani wawo, ndipo mawu ena aliwonse oona mtima amamveka ngati mwano kapena chipongwe. Okondedwa, vanthu akakhala kuti choonadi akuchidziwa ndipo zenizeni akuzidziwa koma asankha kuti adane nazo, ndimati ndikuwuzeni, ndi amene amakhala anthu ozunza achilungamo, ndi amene amakhala adani amawu ena aliwonse achilungamo. Ndichifukwa mupeza okondedwa kuti ku dziko lapansi anthu achilungamo akumadedwa, anthu achilungamo akumaonanso zowawa. Funso nkumati, zikutheka bwanji nanga kuti anthu awa amayankhula zoonadi ndipo amachita zoonadi, amachita zabwino, akulandiriranji nanga zipongwe zotere? Yankho nale okondedwa, mu dziko lapansi anthu oyipa mitima alipo. Mu dziko lapansi okondedwa, anthu osafunira ena zabwino aliko. Mu dziko lapansi vanthu akatsimikiza mtima kuti ife tikhala adani achoonadi, tikhala adani achilungamo, tikhala adani avanthu amene amayankhula zenizeni. Okondedwa, anthuwo kwa iwo amakhala adani kwambiri zedi, ndipo mawu ena aliwonse achilungamo amamveka ngati mwano, amamveka ngati chipongwe m'makutu mwawo. Ena mwina pano akumadzifunsa, ndidakamba tichoonadi ine nanga ndikulandiriranji zipongwe zotere? Ine lwawa ndimawuza chilungamo, ndimafunira zabwino, akundibwezera bwanji chipongwe chotere? Dziwani, akatsimikizika mtima wanthu kuti ife tikhala adani achilungamo, sakumva zawena. Vuto sino ayi, vuto ndiwo adakhazikitsa kuti za awa sitidzamva, ngakhale zili zoonatu zinthuzo, ngakhale zili zowathandiza, koma sakumva. Nkhani njiyani? Mitima yawo yatsimikiza ife ndife adani ayawa. N'chifukwa chani mudana nazo izi zinde zachilungamo? Palibe, koma tasankha kukhala adani. Ambiri achilungamo ku dziko lino akudedwa kwambiri, akuponderezedwa kwambiri. Mawu amene akadathandiza moyo wawo, akadathandiza ntchito yawo, akadathandiza banja lawo, akadathandiza tsogolo lawo, okondedwa, kudana nawo kuamva ngati kutukwana, kuamva ngati chipongwe. Chifukwa chiyani? Mtima wawo udatsimikizika ndi izi kwa ine ndimadana nazo. Munthu otere akafika pa stage imene okondedwa samvanso za ena, ndipo moyo wake wa iyeyi ndi wa ZDP zabwino palibe basi. Achulukirenji tsono anthu amtima otere. Tamvana okondedwa,
mitima ya bantu ikaipa, ngakhale utawaunikira bwanji za njira choonadi sakumva. Nkhanza ndi chipongwe ndi zimene zimatsogolera miyoyo yawo. Alipo anthu okondedwa alangizidwa palibe akusintha, auzidwa zoonadi zenizeni palibe ata chimodzi chimadatsatira. Chifukwa chiyani? Mitima yawo idaipa, ndipo chimene chikutsogolera miyoyo yawo ndi zipongwe ndi nkhanza. Okondedwa, alipo anthu ena amene akadati amvera malangizo a anthu ena, bwezi atapita patsogolo, bwezi zinthu zikuyenda, bwezi moyo utasinthika. Koma chifukwa mitima yawo idaipa, mawu ena aliwonse anzeru amene amabwera kwa iwo zimakhala ngati mbewu zodzalira pamwala, sizingamere olo pang'ono. Anthu amene akulakwitsa zinthu ngakhale mdziko muno amakhala kuti akuyankhulidwa, amakhala kuti akulangizidwa, amakhala kuti akudzudzulidwa. Zimatengera mtima wawo kodi ulandira kapena ayi. Tsoka lili apa ambiri salandira. Mukamaona anthu akuvulala atauzidwa, mitima yawo idaipa. Ndi muja Baibulo limanena kuti munthu owumitsa khosi lake atadzudzulidwa kwambiri amasweka modzidzimutsa mopanda wina wakuti amuthandize. Sikuti anthu sakamba choonadi, amakamba. Sikuti makutu awo sakumvayi, amamva. Koma kuti mitima yawo idalimba, ndi linya okondedwa, sakumva. Nawo akakhala kuti sakumva, chimene chimatsogolera mitima yawo ndi nkhanza basi. Ukapeza kuti munthu akumulangiza zabwinobwino, koma basi kumchotsa ntchito, basi kumthamangitsa, basi kumchita chipongwe, wala kwa chiyani munthu amakuunikirani, ayiso ndilibe nazo ntchito zimenezo. Nkhani nchiyani? Mitima yawo idaipa. Mitima ikati yaipa, mawu ena aliwonse abwino amamveka ngati chipongwe. Tandimvana abale wanga okondedwa, kuzunzika kwa anthu ena achilungamo ndi osalakwa ndi chifukwa cha kuipa mtima kwa anthu odana ndi chilungamo. Si wonse amene akuzunzika kudziko kuno kuti alakwadi ayi. Wena akulandira zopweteka chifukwa chakuti mkati mwawo muli choonadi, mkati mwawo muli chilungamo, mkati mwawo mwa iwo muli chikondi. Pa zimenezi kungoti azionetsereko, alangize kwa anthu ena, athandize kwa anthu ena, ayipalamula, akuchitidwe zipongwe za mpiri zedi. Tewerenga mawu a Mulungu okondedwa. Stefano amene ankawauza Ayuda za njira yachipulumutso, za kuwatsimikizira Yesu ndiye mpulumutsi olonjezedwayo, atawauza mawu amenewa, adasankha Ayuda kusamumvera, adasankha Ayuda kumva mawu a Stefano ngati chipongwe. Mpaka Baibulo likuti adamukukutira mano, kumkwiyira funso. Akumkwiyira chifukwa chiyani? Stefano asankha kusamva zimene Stefano akunena, asankha kutenga mawu a Stefano ngati chipongwe, asankha kulumpha dala pa choonadi mpaka na Stefano ukamchita chipongwe. Nawo popeza ndi ambiri amene adali kumbali yoyipa mitima, Stefano adaoneka ngati woyipa, ndipo mawu a Stefano sadamveke. Tatimvani, alipo ena okondedwa achilungamo kwambiri zedi, ndipo ndi osalakwa. Iwo amachita zinthu zimene zikadathandiza moyo wa anzawo, zikadathandiza banja la anzawo, zikadathandiza dziko, zikadathandiza mpingo. Koma popeza kuti mitima ya omverawo sidalandire, idazitenga ngati chipongwe, ndi kuyipitsa dzina la munthuyo, ndi kumtenga munthuyo ngati osokoneza, mpaka na munthu woyipa, mpaka na wena kuwapatsa discipline, mpaka na wena kuwachotsa ntchito, mpaka na wena kuwamangitsa, mpaka na ena ake kuwazunza, kuwamenya, kuwachita zipongwe za mpiri. Funso nkumati, adala kwa chiyani? Adakamba choonadi. Adala kwa chiyani? Ngabwinobwino angoyipiridwa mtima basi. Chitsanzo chilipo Stefano owalangiza wanthu kuti amvetsetse zakuti chipulumutso chigona mwa Yesu. Sadalandiridwe mawu ake, sadalandiridwe mawu ake. Nonse achilungamo ndimvetseni, mawu anu ku dziko lapansi si wonse amene adzawalandira ayi. Ena adzadana nanu chifukwa cha chilungamo, ena adzakwira chipongwe musali wolakwa chifukwa choti mitima yawo yangoyipa. Ndimene ndikambe, mtima ukayipa okondedwa musamauderere, ukhoza kuchita kena kalikonse koyipa kwa munthu mzake.
ena alipo nkhope zawo ndi zabwino, kuyankhula kwawo kwabwino kwambiri kopereka chiyembekezo, koma mitima yawo idaipa kwambiri. Amenewa ndi magwero azipongwe. Alipo ena okondedwa zoti akuchita chipongwe anzawo ndiwo zosakhulupirika, zomati muti ndani mochita zimene zizi, hayi ndi aucheni aja. Inu mmene aucheni amayankhulira, mmene aucheni aja amavalira, mmene amaonekera, moti ankatere inde ndi omwewo. Mukudziwa zimene mukutchulazi nzakunja, koma chimtima chimene chili mkati mwawo ncha usatana, ncha nkhanza, ncha chipongwe, nchopanda pake, sichilandira chilungamo. Ndipo maso awo adadetsedwa, saona za chilungamo. Makutu awo adagwededwa ni maphula wafikisa, salandira za chilungamo. Ndi chifukwa chake amakwanitsa mchipasipasi kuchita wena zipongwe. Ngoyipa mtima okondedwa ndimati ndikambe mawu. Oyipa mtima akati apezeka pa gulu la wanthu ndi akhalenso amphamvu oyipa mtimawo, okondedwa kumakhala chipweteko, kumakhala kupululuka, anthu amazunzika. Amene adapha Sitifano ndi anthu oyipa mtima, amene adawuzidwa chilungamo, amene adawunikiridwa, koma okha adasankha kuyipa mtima kwaononga zambiri pakati pa wanthu. Alipo wena adalangizidwa zakuti bwanji mutsate njira iyi, koma chifukwa choyipa mtima adakammenyanso owalangizayo. Wena okondedwa adapatsidwa zinthu zabwino kuti zathandizire pa ulendo wawo, chifukwa choyipa mtima adakiranso chipongwe owathandizaja. Kuyipa mtima musakuderere, sikuthokoza, sikuyamika, kumachitabe chipongwe. Kuyipa mtima ndikoyipa. Izi zimene Satana amachita. Tandimvano okondedwa, Sitifano adayesa kuwatsimikizira za choonadi cha Khristu, sadamve. Kandukena anthu oyipa mtima akamamchita munthu chipongwe saganiza kuti kodi mzathuyu amva bwanji. Ayi, Bible kuti chikhamu chonse chidamukhamukira, adakwiya naye ndikumkukutira mano, ndikumtenga kupita naye kunja kwa mzinda, ndikuyamba kuwomba miyala, kuchita kuvulira malaya, kummenya Sitifano. Funso, umunthu wawo ali kuti akupha munthu anga chiweto. Anthu akayipa mtima za moyo wa munthu sasamala, akhoza kumalolera kumpekera munthu dzinkhani, ndi kumangomuzunza munthu, kumalira misozi osamvera chisoni atapang'ono. Kufufuza kuti munthu amene mukumuzunzayi adachimwanji, sadzachipeza chifukwa. Zangoyipa ndi mitima yawo. Anthu akati ayipa mitima okondedwa, chisoni amakhala kuti alibe, umunthu umakhala kuti wachoka, chimakhala mchinyamanyama, chipumbu mtima chawo chimafa. Amakwanitsa kuchita chipongwe amene adawathandiza, opandanso magayigayi ena aliwonse. Amachita chipongwe amene nali dzanja lawo lamanja, opandanso kulabadira kwina kulikonse. Amachita chipongwe ana amasiye, opandanso, ndipo amatsekeleza zabwino zimene zikadathandiza mtundu, opandanso manyazi aliwonse. Akamupha mwana wa munthu osalakwa. Walakwa chiyani Sitifano kuti akaphedwe chotere? Okondedwa tamvani, nkhanza zatsogolera moyo wawo, kuyipa mtima kwatsogolera moyo wawo. Ndili ndi mawu okondedwa, alipo ambiri akuchitiridwa chipongwe lero, osati chifukwa adalakwa ayi, koma kuti oyipa mtima atenga mphamvu za kuwapondereza. Mukudziwa okondedwa, oyipa mtimawo akatenga maprojekti adziko, mukuganiza kuti akhoza kuyenda? Oyipa mtima choterewa akatenga mawu a Mulungu kuti adzalalikira ziyenda? Akakhala kuti iwowa ndi amene akutsogolera mipingoyo iyenda? Oterewa akamati atsogolera makalabulo ayenda? Kodi oterewa akamatsogolera midziyo iyenda? Kuyipa mtima nkwachabe, kumakagulukutira mano anthu osalakwa, kumakhala kopanda chisoni. Mukudziwa kupokerezana ndi kumalandana katundu, kumabelana, kumakira zakatangale, okondera kumakhaulitsana, kukubwera osati chifukwa chonena kuti akuti ayita asiyana mitundu chabe. Nkhani kuti yayipa ndi mitima. Mtima ukayipa okondedwa, umakaponda pa chironda cha munthu, malo momuthandiza kuti achire, ndi umakanyulira kuti adzikhaula munthuyo. Kumeneko ndiye kuyipa mtima.
Kuyipa mtima kumakamchotsa munthu ntchito, munthu osauka ovutika kale, kumchotsa ntchito munthu olimbikira ukayikapo chimbalangondo chiziba, kumeneko ndiye kuyipa mtima. Kuyipa mtima kumatenga anthu osadziwa zinthu ukayika pa malo abwino, nukatenga omudziwa zinthu ukamponya kuthengo, kumeneko ndiye kuyipa mtima. Musakuderere. Ngati dziko likuonongeka, akuononga ndi oyipa mtima. Ngati mipingo ikuonongeka, akuononga ndi oyipa mitima. Ngati mabanja akuonongeka, akuononga ndi oyipa mitima. Okondedwa, ngati midzi kupasuka, akupasuka ndi oyipa mtima. Ngati zipani zikuonongeka, amene akuononga ndi oyipa mitima. Ngati mabizinesi akuonongeka, amene akuononga ndi oyipa mitima. Munthu oyipa mtima salabada za ntchito ya mzake, salabada za moyo wa mzake. Imagine kusalabada za moyo wa Sitifano, kusalabada za moyo wake. Now ngati munthu salabada za moyo, angasamalire za katundu, angasamalire za ndalama, angasamalire za umunthu, sizingatheke. Oyipa mtima ndi munthu wachabe kwambiri zedi. Ololeti umulangize bwanji samamva. Ndi Yesu yekha angakwanitse kuthandiza miyoyo yawo, otherwise palibe chingachitike. Kamundimvetsa okondedwa, kandikuyenda okondedwa, Bible likuti akumenyedwabe Sitifano sadasunge mangawa. Maona mtima wa anthu achilungamo kutembenuka. Okay, chete wa anthu ena otembenuka mtima musamawerengere kuti no basi nchoseweretsa. Ayi, Sitifano akumenyedwa ndi miyala papa adayimirira kuti ndikuona mwana wa mtanda, mwana wa Mulungu atayimirira kuti ila mphamvu la Mulungu. Ayione uchita kuti iyi nde uchita kuti eronso ife tikudana zomwezi miyala nde uchitutsa. Ali mululube Sitifano okondedwa, akumva kupweteka sadabweze chipongwe akuti Atate musawawerengere tchimo ili. Akuwafunira zabwino ali mululu. Now kudziko akapezeka banthu amene akuchitidwa zipongwe zambiri koma sakubwezera, amatengedwa ngati otodowala opusa. Ayi si choncho, koma kuti mitima yawo idayanjana ndi Ambuye Yesu. Malemba akuti musamabwezera choyipa ku choyipa, musamagonjetsa choyipa ndi choyipa. Ayi, koma ndi chabwino gonjetsani choyipa. Motero iwowo amamvera zimenezi. Musatenge ngati otodowala. Ayi, koma kuti Yesu akuchita mu mtima mwawo. Enanso akapeza bwino oterewa amatenga ngati magape ndi nkumapiririrabe kumapondereza nkumazunza. Ayi, inunso akondedwa amene mwina mukulandira zipongwe, mukuona zopweteka chifukwa chonena kuti ankhanza akukulukirani mano, musaleka kuchita zabwino chifukwa kumenyani nkhondo ndi Yehova wa moyo, amene sadzasiya izi zingopita chonchi, ali nkuchita kwake. Dikirani kulimawa. Ameni. Ndichenjeze nonse amene mmatenga advantage ya chete wa anthu ena, amene mmatenga advantage yosabwezeredwa ndi mmapereka moto kwambiri kumaponderezabe, mukudzitengera nokha matemberero. Alipo ambiri alibe ndi munthu omwe azunza anthu, akhaulitsa anthu. Zimene iwo akhala anachitira anthu, iwo sangakondwe ndipo sangafune kuti zonga zomwezo tsiku limodzi zachitikire, sangafune. Koma ndi amakhala ngati mtima meeting umakambira amene timtere, amene timtere. Upeza kuti amuchita zipongwe zambiri munthu uja koma osabwezera kena kalikonse. Tamvani pakamwa pake pakuti chiyani? Ambuye mwakhululukire, musawerengere tchimo lililonse anthu awa. Ndikudziwa ndi iwowo andichita chipongwe, ndikudziwa olakwawo ndi iwowo, ndikudziwa anthu amene alakwitsa ndi iwowo, oyipa mitima ndi iwowo, osamva ndi iwowo, andichite chipongwe ndi iwowo, koma sindikuwawerengera tchimo. Inunso Ambuye musawerengere tchimo. Oterewa atunda ana Mulungu, ndipo izi inu nonse oyipa mtima ndimati ndikuzeni. Izi sachita ndi anthu amba, amachita izi ngotembenuka mtima. Ndiye musatenge kutembenuka mtima ngati kupusa. Amene adzakukantheni ndi Mulungu. Musatenge ngati anthu awa kuti alibe mphamvu. Atati nawonso alibe Yesu, atati nawonso sapemphera, pakadabuka moto osati masewera. Chifukwa akakubwezerani monga mukuchitamo, popeza mtima ngati wanu nawonso akadakhala nawo, koma chifukwa cha Yesu mpulumutsi wawo amene adawasintha, nchifukwa chake akusankhabe kukhala chete, akusankhabe kudzichepetsa, akusankhabe kukupemphererani kuti Mulungu akukhululukireni. Kodi simungamvebe zimenezi? Mudzakhalabe oyipa mtima mpaka na liti?
okutero opanda chisonibe, munthu mukumuzunza, munthu mukumukhaulitsa, sakukubwezerani, sakukuchitani chipongwe, m'malo mwake akukupemphererani kuti Ambuye asakuchitireni kuti asunge machimo anu, koma mtima wanu uli nganganganga muti atani chaurayo tsono. Okutero mukapitirira moyo umene mudzasweka modzidzimutsa. Bwanji mukhudzike mtima, umunthu wanu uli kuti? Bwanji mubwerere muzindikire kuti asindidakhoze. Munthu kuti ungomuchita chipongwe koma tusi amati uzazi ndiye chipulumutso. Munthu witi kuti angomukhaulitsa, bwanji tibwere tiyambeso kwatsopano. Simupusa mukatero koma kuti mudalitsika njira yanu yabwino itero. Okondedwa, pamawu a Mulungu amene muphunzirepo kuti kuchita chipongwe ena osakubwezerani sinde kuti zatha. Mulungu zimankwiyitsa. Tamvani Bible kuti anthu amene ankamugenda Sitifano ankayika zovala zawo kukasungiza kwa Saulo. Saulo ake ndiye mwe uja amene Yesu mwini tsono ataona kuti uyuyu wamba nawonso zozuza mpingo adakamuonekera maso ndi maso yekha. Kodi mufuna nunso zifike potero? Musaganize ngati kuti tulumba amene mukhala chetemu kapena mumakwanitsa mapulani anu oyipa nkumatheka nkuti Mulungu amakuopani. Ayi, ali ndi kuthekera Yesu kubwera direct kwa inu nkukukhaulitsani, koma cholinga chake sikukhaulitsani, akufuna mutalapa mtima ndi kubwerera. Bwanji mukonze zimene makhala mukulakwitsa, bwanji muleke mwazunzako ena tivomereza chitika kale, koma bwanji mulekere pano kuzunza anthu ena. Muyambe kumvetsetsa, si wonse amene amakudzudzulani kuti amakudani. Ayi, si wonse amene kuti amakulangizani kuti amakufuna zoyipa. Ayi, enawa waruma nchauta kuti akuthandizeni. Bwanji mulole kumvera mawu awo ndi kuthandizika. Muchopusa cholalikira uthenga wabwino uyu chikhoza kuthandiza moyo wanu kuti moyo wanu usinthike nakhala oyanjana ndi Ambuye. Kodi mudzakwanitsa kodi kulimbana nchilungamo? Maenje a chilungamo ndi ambiri, simungakwirire onse. Ayi, ndipo chilungamo chidzakuvekabe. Yesu adankhula mawu kuti inu mukakhala chete idzafuula ndi miyala, ndikuti akufunabe kuti kufuulako kuveke. Ingosinthani kukonda chilungamo, mukhale munthu bwezera chilungamo, mukhale munthu otsata Ambuye Yesu. Zimatheka izi mukalapa mtima popeza mitima yanu ndi yoyipa. Lapani Yesu amakwanitsa kusintha mitima. Amene mudalakwira apepeseni ndi kuyamba sobale watsopano. Mukalapatu mtima inuyo, anthu onga Sitifano wasafaso ayakhala ndi moyo chifukwa mwapha ochuluka, mazunzo ochuluka, mwaponya ambiri mndende osalakwa. Moyo ukoma ku dziko kuno ndi anthu olapa mtima. Khalani inu olapa mtima, nonse muli maudindo amphamvu aulamuliro. Lapani mtima nonse inu amene muli otsogoleredwa, lapani mtima. Dziko lino lidzayenda bwino ndi anthu olapa mtima, chifukwa tidzatsogoza Yesu Khristu osati nkhanza kapena chipongwe. Ayi, izi zimene zinachita Sitifano zinali zopeweka. Akadakhala kuti anthuwa anali mitima yolandira mawu a Mulungu ndi choonadi. Takhani mmodzi wa iwo olandira chilungamo kuti dzikoli liyende bwino, ndiponso kuti pakutha pa moyo wanu mukalandira kuona moyo kumwamba. Ambuye akudalitseni pamene mukhala mukulingalira zimenezi. Chisomo chake chikhale pa inu. Amen.